Operatsiooni Mürisev lõvi pikkade nädalate jooksul avaldasid Iisraeli kaitsevägi ja USA sõjavägi hulgaliselt kaadreid ballistiliste rakettide, droonide ning Iraani mere- ja õhuvägede tabamustest. Me surngeme selle kohe ja me jätkame võitlust kogu oma jõuga terroririikide ja loomulikult ka nende terroriorganisatsioonide vastu. Operatsiooni Mürisev lõvi lõpus tehtud hinnangute kohaselt on iraanlastel alles 1000 kuni 1500 ballistilist raketti. Iraanil on endiselt märkimisväärne arsenal käsutuses ja USA ning Iisrael suutsid sõjas 28. veebruarist kuni 7. aprillini ilmselt hävitada vaid 30% Iraani raketivõimekusest. See oli Iraani jaoks küll teatud tagasilöök, kuid nagu eilsetest rünnakutest Iisraeli vastu näha oli, on Iraan endiselt aktiivne ja tegutseb edasi. Osa neist rakettidest jäi Iraani režiimi käsutusse, kuid teised on sügavale mägede alla peidetud. Üllatuslikult õppisime me varem veel ühe heebreakeelse sõna. Tunnelite sulgemine. Väga palju pomme nendele aladele, mis tõepoolest põhjustavad varinguid ja suuri tuhavunnikuid ning väga suuri koguseid tuhka ja kivimeid. Näeme erinevaid avausi teelisaitidel. Kõik need, mis varem olid suletud, on nüüd lahti tehtud laiuti ja seetõttu kõik, mis sees oli, ei saanud kahjustada. Iraani võimekus droone välja lasta võis samuti kannatada saada, kuid see ei ole täielikult kadunud. Ainult avalikele allikatele ja erinevatele raportitele tuginedes, mida me kõik loeme mitmetest erinevatest allikatest, Iraanil on endiselt piisav droonivõimekus, tema droonid ja nende tootmine on hajutatud üle kogu riigi. See on ka odav ja kiiresti toodetav. Iraan jätkab nende võimekusse tootmist isegi selle niinimetatud relvarahu ajal. Lisaks relvadele endile ründasid Iisrael ja USA operatsiooni pikkade nädalate jooksul rakettide ja droonide tootmiskohti, mis teeb iraanlaste jaoks vähemalt selles etapis uute tootmise keeruliseks. Me hävitasime Iraani režiimi hävitusmasina juba eelnevalt. Me eemaldasime selle enda juurest. Sa tapad mind. Iraani armee on samuti saanud tugeva löögi. Iraani õhujõud, mis ei kujuta endast tõelist ohtu, said tugeva ja isegi surmava löögi. Ja Iraani merevägi sai tugeva löögi. Kuid iraanlastel on endiselt laevu, mis võivad külvata hirmu Hormuzi väinas. Iraanlased suudavad kindlasti tekitada hirmu Pärsia lahes mitmel erineval viisil. Olgu see siis Hormuzi väinas tegutsemise jätkamine. Nendes laevades, mis üritavad läbida Hormuzi väina ilma koostööta revolutsioonilise kaardiväe mereväega või kiirkaatritega. Kuid kuigi Iraani võime tulistada suures koguses ballistilisi rakette Iisraeli suunas on vähenenud, on tal endiselt olemas võime tulistada rakette Pärsia lahe riikide suunas. Umbes 2000 raketti tulistati Pärsia lahe riikide suunas operatsiooni Mürisev lõvi ajal. Neist 900 Araabia Ühendemiraatide suunas. Ja see võimekus oli ning on endiselt märkimisväärne. See on punkt, kus Iraan suudab ähvardada oma naabreid. Saudi-Araabiat, Bahreini, Kuveiti, Abu Dhabit ja Dubait. See võimekus on olemas ja seetõttu saavad nad kasutada lühimaa rakette, mis on palju odavamad ja lihtsamad kui kallid ja keerulised raketid. Võrreldes rakettidega, mida tulistatakse Iisraeli suunas. Selliseid rakette on arsenalis endiselt väga palju. Ta suudab end kaitsta, kuid peaaegu üldse mitte või ainult osaliselt nendes Pärsia lahe riikides. Võib-olla toovad nad välja Emiraatide üksuse. Me näeme ka, et kui Iraan ründab, siis ta tegelikult ründab üha rohkem. Suurepärane aeg Iraani rünnakuks. Nii et isegi kui Iraani võime kahju tekitada sai kannatada, pole see täielikult kadunud. Ja kui sõda tõesti uuesti algab, teavad iraanlased juba, et kui nad tahavad piirkonda šokeerida, on selleks vajalikud vahendid nende käes.